Surah An-Naba. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Amma yatasaalun. Anin naba'il azim. Alladzi hum fihi mukhtalifun. Kalla saya'lamun. Summa kalla saya'lamun. Alam naj'alir arda mihata wal jibala autada wa khalaqnakum azwaja wa ja'alna naumakum subata wa ja'alna al-laila libasa wa ja'alna an-nahara ma'asha. Wa banayna fawqakum sab'an shidada wa banayna fawqakum sab'an shidada. Wa ja'alna sirajan wahaja wa anzalna minal mu'assirati ma'an sajjaja. Linukhrija bihi habban wa nabata wa jannatin alfafa. Inna yawmal fasli kana miqata. Yauma yunfakhu fis suri fatatuna afwaja
wa futihatis samaa'u fakanat abwaba wa suyyiratil jibalu fakanat saraba inna jahannama kanat mirsada littaqina ma'aba labisina fiha ahqaba la yadhuquna fiha baradan wala syaraba illa hamiman wa ghassaqa jazaa'an wifaqa innahum kanu la yarjuna hisaba wa kadzabu bi ayatina kidzaba wa kulla syai'in ahsaynahu kitaba fadzuqu falan nazidakum illa azaba inna lil muttaqina mafaza hadaiqa wa a'naba wa kawa'iba atraba wa ka'san dhihaqa la yasma'una fiha lagwan wala kidzaba jazaa'an mir rabbika 'ata'an hisaba Rabbis samawati wal ardi wa ma bainahumar rahman
la yamlikuna minhu khitaba yauma yaqumur ruhu wal malaikatu shaffan la yatakallamuna illa man adzina lahur rahmanu wa qala sawaba. Dzalikal yaumul haqq faman syaa'a attakhadha ila rabbihi ma'aba. Inna andaranakum azaban qariba. Inna andaranakum azaban qariba. Yauma yanzurul mar'u ma qaddamat yadah wa yaqulul kafiruna wa yaqulul kafiru ya laitani kuntu turaba. Shadaqallahul azim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.